twakwanire mpaka twarosire. By the way, litkuligoro ayebinyoro kinari gutaratara umwana oyomo umwana w'emyaka 8 years oyole class ya gatatu ose standard 3 ase skuru ya Nyabikondo Primary School aniganya to bakagwita aso wesungia engori litkuligoro marago basenka yabo eyotoka Nyabikondo village Rioma sub location kitutu chaje north ime ye county ya Kisoro mwana abwe myaka 8 years anatoka bakagwesungia engori kurwase skuru ya Nyabikondo Primary School eyotoka kitutu chaje north ime ye county ya Kisii nikikiarenge mbako mwana wakanyara bakagwesungia area chief ni ganja bakagota yabuna oyuko mazika tuna Evan Sobegi onchiri ni gata tuna engo linjare ngorro yasuna ine kurwa lirongo lyenyombejo ase konye babegete chibaho kiri balochesa kiri mono balochesa mone kasani yaye nigo omwana oyo asogete isko yole kasani yaye ate mamu abo yulo sikyanga isko na moyo tokochesa nere mwana tokochesa nere okirire tari gukwana kiri mamu amya ko shinyomba ni ganya to mwana oyo nigo anya to bakagwesungia ase engori abayiboli ninki tutagotekirikea ebintu birorobire nyomba gali buna engori onyobegetara abana mbaikeria why can't we take care abana baitu tutakubarindira asencherenga buna egiyo tone kibuna abana banko bakonya turane nkonya tole amagima basensemo yende omwana form 3 student from Nyanturago High School egiyo toka imyanyari bari masaba imeye county ya Kisii niganya toka konywa eriogo likurukuna duoti poison indiriogo sialira chiombe nande nigo agenda ko tolia gose kurwane robo mabuaye ase inyagitari ya gucha hospital yo toka imeye keroka ino mwana form 3 might form 3 ninke kakare oyo form 2 no morabu atari kumnya kyo mwalimu ase skuru ya mukwerero oyo form 3 oyo itabari muwaiga Kisii High School kabeta bari mbere meyo mwana form 3 oyo litukulegoro unyatoka konywa eriogo lyeng'ombe mwana oyo no yo form 3 ganda tukurwane robo mabuaye ase enyagitari ya wucha yotoka ime ya keroka. What have we not done? Ngitorakora sabana baito ngitorakora itona kibuna abana baito the counseling. What are we supposed to do gaki gaki ngiye ketubento tokore umwana ocho form 3 bori kurunyanturako ngane eriogo abegete zinkiagerta kanywa eriogo umwana standard 8 umwana standard 3 umwana wate myaka 8 tabanyi tikende Jones igache tage yesungia ngiye keroto wenta okore. What have we done? What have we not done uchasaba na baito abarimu gito wenzi tokore etoko set aside esemo ya counseling ye school to kansa bana baito umwana form 3 ngiye kogera ko nyesumu umwana form 2 ngiye kogera ko imukiomoro lere kesikia na okere ndera algo kiwa sekoth kwenda kurwania ochia sekoth ngiye kogera akoimukiomoro kuchukurwane debut principal as school ya mukwerro principal yayi sanga mono ntusukansa bwa sepatoni likire red sere kara ya red nabokonye kunaiga o subscribe okuneka ngere kire nsabo ilonyora lenda to wateka kurwa chingongo nye chiense nabo kurwa ase nyoro cheba kondo ko mwana wabagetutu Fidelso Mingo Mochoge nabagusi Global Radio.